Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti panagkasangay ni Laika. Kararagsakan nga aldaw kan ni Laika, ti panagkasangay na. Adu ngamin ti sangaili da, dagiti kakabagyan ken gagayem da. Naragsak iti pagtangan da, taado ti sagana, dagiti naganak na, baraken kuana. Ado ti maipatayab a balon. Adda cake, kendaddo mapay, nga agkakaimas at araon. Iti may sangal daw, kat. Nag-cute mo ni Baby Joshua. Naglukmag, manang. Ay na, mangan mat ngaminan. Iso analukmag, to'y ading nilay ka. Akat, ayan nilay ka nga, manang. Kaya't ko makita. Makatawan samot na najak nakit-kita. Kasano, adda ka mat ngamin dita Manila. Ay, saan da kami pala palubusan nga agpaprobinsya, manang. Oh, lay ka, adda ka mat gayong dita. Umay ka, taag video call kayo kini Antim a Margaret. Atoy. Hello, baby girl! Kumusta kan? Auntie Margaret, si kakadinday ta? Siyak day toy, apa, hindi nak mabigbigan. Nagatidog mat ngaminan ti buhok mo, auntie. Sika talaga. Oh, happy birthday! Birthday? Katuan, inton umay a Sabado. Apay, nalipatam? Mami, pwede no ka diti ko na ni Auntie Margaret. Birthday no Sabado? Uwan. Birthday, manak ko. Adda regalom kanyak. Yawid kunto inton malpas ti pandemic, ha? Agsingsingput kawan. Tane, manutawan mon. 80 taon na. Ah, ni, agsangit mo ta ni Baby Joshua. Sige nga, Rod. Video call tayong tumanan. Tainakpay pa kanan. Bye. O sige manang, bye. Bye, Laika. Laika, Apay, Jasper? itay ka pa'y ngay ayaban. Mapantan agay ayam. Diyak kayat ti agay ayam. Apay ngay. Amom ka ti a birthday kinton Sabado? Apay ngay nga agsan na ay ka. Sa anak ngamin anaragsak. Taapay ngay. Saan ka di ngay bagam edi kanyak? Anaragsak ka no birthday? Saan ita? Ngamin, kasla saan mat akayat dadadi kan mamik ti agsagana? Apay anak ko namday ta. Ngamin, idi na palabas a birthday. Ado ti sagana da amakan. Angam ita, awanan. Adda nga min ading mon. Ha? Kayat mo asawan? Mas kayat dan ni Joshua ngam siyak? Ay, Apay ngay ngagsangit ka matan. sandak nga rudan akay kayat da mami, kandadik. Saan pa lang nga isubli ti kumpanya ti kumpleto nga aldaw ti panagtrabaho mi. Bakit? Dakkel ka no nga min ti logi ti kumpanya. Gapoy ti daytoy a pandemya. Sapay awan kwarta tayo italakay. Kitni, birthday nilay ka inton Sabado. Amok. Jak malipatan ti birthday na. Ang manyangay nga rod. At damot pandemya. Ay, sabagay. Di tayo matlamabalin ta agimbitar iti ado. Tama iparit. Iso nga rod. Awan mo't ti serbi ti ado asagana. Gaputa limitado ti maimbitaran.
Ngam nilay ka ti pampanunutek lakay. Nairwam atunggal birthday na, maisaganaan iti ado. Ken ado ti dumaray a bisita. Ipalawag mo ken kuana, asabali ti sitwasyon idi, ken ti sitwasyon itangad da pandemya. Tapno saan nga agsakit tinakam ti anak ta. Lolo? Laika, apaw. Ingka man kay ayam de ading mo. Taglaban ni mama Mas importante matan ni ading ko dito'y balay. Isu lang ti igat-gatangan ni mami iti ay ayam na. Saan apuno day ta, apaw? Saan da ko na kay kayat dadadi kan mami? Tani Joshua ti paborito dan. Saan ka nga agsaw iti kasta, apaw? Tagpada kayo kani ading mo, akay kayat da. Apay nga rod, asaan da akayat nga isa ganaan ti birthday? Ado, tirasaw no apay, Laika. Amin dagita, ipalawag taw ni mama Di naktupay as-asikaswan ni mami. Amin nga atensyon dan, kat para ka ni Joshua. Saan da kun akay kayat? Mirna, nakaw. Puno aya, birthday ni Laika intun Sabadaw. Wan tatang, naibaga na kadiday takada kayo. Wow, sinalodsud na, no apay asaan yung isagsaganaan ti birthday na. Ay natatang, amo yung mati sitwasyon ita. Manuabulan nga awan trabaho ni Edgar. Nagsublid aman, manulaang nga aldaw ti trabaho da iti makalawas. Naskaon nga palawag yung kwa. Tamadi tirik na, nang rona at dadi ading na. Ala, bayan nyo tatang, takasaritak to nilay ka. Damdamagan ni mami, no umay kami tumaki-birthday jay balayo. Ha? Birthday minton Sabado, Laika. Jack amo, Jasper? Awan mo ti sagsagana dagiti naganak ko. Amangan mat no awan ti saganam. Saan ang mabalin Agsangitak no awan. Saan ka di nga idi napalabas atawan? Kat nagdakkel jay cake mo. Ay, malagip mo pa'y gayam. Kanapan kami amin na classmate mo, ijay balayo. Wan, nagraksak tayo idi anya. Nagadupay tinaawat mo arigalom. Wan kinapudno na. Daytoy ribbon ko. Regalo da idi daytoy. Itangay, Laika. Kasano nga itan? Jack amo, Jasper. Numalagip ko akasangay ko. Makasangit akmatan. Ingkan tiliwan, dyan manok atarakan kau di talikod ti balay. Takno uray ka sanaw, kat adda basit asagana ni Laika. Itun ag-birthday. Awan tatang, Adda ka di inimbitaran yu agagayam yaw. awan tatang, tamaiparit ti adu abisita. Datayo lang arudan. Ken dagitik ay ayam na akaruba. Awan tatang, tapno makaliklik tayo iti sakit. Uray kas kasanaw, kat may saganaan tayo. Uray basay. Agbati kayo kin ni dadim dito'y balay Tamapanak makipalingki iti saganam inton Sabado. Adda saganak, mami? Adda anak ko. Adda kiko? Kasano kadakal? Di kayat ko kat jay chocolate flavor. Laika anak, awan cake mo. Anya? Saan tayo pa'y laang amakagatang ita iti cake? Mami? Ken saan tayo mat nga agimbitar iti ado a bisita. Datayo laang asa nga pamilya. Ken ayabam tumeten ni Jasper. No kasta? Daytoy ti kaladingitan a birthday.
Mami! Laika, aw-awi pala ang ading mo ata daramidag. Diyak kayat, Daddy. Apay ngay? Gapukan kwa na. Awanin ti ado asagana iti birthday. Laika, sana pudno dayta. Gapukan kwa na. Saan na ko nakay-kayat? Anya? Iso ajak kayak niya ading ko. Ha? Laika! Agsubli ka! Laika! Napangkim matang ni mamik iti saganak inton birthday. Adamat gayam sa ganam. Apay-pay lang agladingit ka ngay. Laika, adda akon. Ay, sige. Agawid akon, Jasper. Inakman kita ang dagiti ginatang ni Mami. Dagiti ginatang ko asagana, manak ko. Agluto tayo iti sopas kan pansit. Day talaang, Mami. Adda pa'y tinapay. Idi, nagaduti sa ganak. Apay nga itakat kas talaang. Denggam ti ibagak, anak ko. Idi ngamin, kumpleto ti aldaw ti panagtrabaho ni dadim. Kandakkel ti sweldo na. Ngam ita, manmanulaangan nga aldaw ti trabaho na. Amom no apay? Apay, Mami. Gapo iti pandemya. Malagip mo, idi mano abulan asaan ang nagtrabaho ni dadim? Wan, Mami. Iso nga ita, awan kwarta tayo nga ado. Kan adda ni ading mo. Kasapulan ang maigatangan iti diaper kan gatas na. Isulatan ti kay kayat yu. Ay na anak ko, saan apod no dayta? Kay kayat kayo atwa. Iso na laeng, ta baby pay ni ading mo. Iso arumbang nga iso ti maasikaso ita. Kan amom ka di, kastamat ti panangasikaso mi kan ka, idi baby ka. Inted mi amin dagiti kasapulam, iso adim makal ka akasta, anak ko. Mami, saan ko kading nga ayaban dagiti classmates ko? Saan pa'y amabalin ta saan kayo pa'y matanag subli iti eskwelaan nyo? Kun maiparit pa'y laeng arumwar dagiti ubing akaskan ka. Ay, kasta ka di, Mami? Wan, iso ang maawatam ko maanak ko. Ngamin, saan tayo mataninamnama da ito a pandemya ang mapasamak? Iso asaan tayo ang nakasagana? Sana bali, tainton malpas, agsublinton iti normal ti taray ti biag tayo. Kasta ka di, Mami? Wan kat no agsublin iti normal, kat ipalpalubos ti apo, inton umay atawan, adunton ti saganam iti birthday, kan mabalin munton nga ayaban dagiti amin agagayem mo. Happy birthday, Laika! Happy birthday, Laika! Anya timako naman ako. Thank you, Mami, Daddy. Happy birthday, Laika! Thank you, Jasper. Imbak ta imay ka. Maragsa ka na. Tawalon ti tawan maulay ka apaw. Wan lolo. Kompleto tayo asa nga pamilya. Kat umdasan dayta, tapno naragsak ka iti dayto akasangay mo, anak. Wen anak, tinapatag, awan ti agsaksakit kada tayo. Kaskin ni lolom, napigsalat ta. Isu si kaapaw. Saan kuma masasair ti riknam? Uray basit ti saganam. Saan mat at alaga? Lolo, taam mo kun no apay. Inbagan ni Mami. Kan maysa, at damot ni best friend ko a Jasper. Una, siyak ti kay ayam mo akanayon. Nakariingin ni baby, mabit laang tayo nakalaan ha. Kan may sapay arason, no apay ang naragsakat.
Kat gaputada ni ading ko Joshua. O sige, ikararag ni Lolom da ito itaraon a pagsasangwan tayo Tamangan tayon ton. Un man, tanay, mabisina kaon. Laika, umay ka ditoy. Darasam. Apay, mami. Umay ka, taka-video call mo ni Antim Margaret. Hello, auntie. Hello, baby girl. Di nakmanan mabigbigan. Nagpakulay ang itibuok ko. Mabigbig ka, auntie. Nasayaat nga rod. Agad, anya ti kayat marigalo. Apay, mabalin nga agawid kan? Mabalinan Isungay bagam no anya ti kayat mo. Kunak na nalipatam ti birthday, auntie. Apay kumaamalipatak ngay. Oh, kumusta ni ading mo Joshua? Aw-awi ramadlaan. When O sige, duwa kayo nga igatanga kiti regalo, ha? Iso nga ibagam, no anya ti kayat mo. Tadandan iti panagawid kon. O sige, auntie. Thank you, iti regalo. Laika, nalpasan ti birthday. Wen, Jasper. Among, adayawid ni Antik Margaret a regalo. Anya dayta. Nabayagan nga ipagpagatang ko. Bike. Gumatangan itikas jay. Wow, Isu adwatan ton amapan agbike. mayat no kasta, Laika. Wen, Jasper. Isu nakaragrag sakak ita a birthday. Naawatan ni Laika, no apay asaan unay ana isaganaan, ti panagkasangay na ubing. Naamiris na nga adugayam awagas, tapno maragsakan, iti birthday na. Akas kuma iti panangisagot kankwana ni Auntie na Margaret, iti bisikleta. Kan kang runaan ana amiris na, at ti kang runaan iti aldaw ti kasangay na, kati kinasalon at na. Bueno ubing ditan tinaggibusan, ti may sapay asarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios.
kastan, nainbag nga oras yu ami.